Paj zoo nkauj kawg na tsoom phooj ywg. Ntawm no yog cov paj txhov lossis foob lab no kuv nyuam qhuav cog tau muaj ib xyoos ntau. Lub sij hawm no yog lub sij hawm uas paj tab tom tawg zom zaws. Ntawm ni yog ib cov ceg me ceg paj uas tab tom yuav tawg thiab. Tom no yog tsob tias nyuam qhuav tawg tas lawm, tsob tom no tawg zoo nkauj na. Tshwm qab ntxiag me kab me ntsaum, tuaj tsawg tsawg, ib co muv ib co tsawg ntxais ntxais thiab. Tab tom ua ib co kaus ntsuab ntsuab me no. Qhov no yog ib tsob tias kuj me zoo. Tab cov no mus nrhiav paj zoo mas khwv kawg nkaus na, lub sij hawm no mas kuj tsis muaj thiab. Rau qhov cov neeg mas nrhiav kawg nkaus li no. Ntawm no yog ib tsob tias loj zog rau cov tawg ntau ntau rev paj na. Qhov no yog tsob tias loj rau cov tseem muaj ib tug kab plaub tuaj txais thiab. Tawg paj zoo kawg nkaus na. Kuv nyob saum no ces siab zog thaij ho tsis tshua pom heev. Ntawm no tseem muaj ib co me me li, cov no tseem me. Ho tim no kuj pom los peb tsob me me no thiab. Tsob no los yeej yog thiab, tsob no los kuj yog thiab. Tsob me me ntawm no tab tom ua kaus ntsuab vog, tab tom ua kaus ntsuab vog na. Qhov no los yeej yog thiab, qhov no tawg paj daj daj, cov no hu nplai zog. Tsob no loj zog, tsob no ces cog ntev na. Cov no mas yeej tsis yog paj cog saib ntsia ua si xwb. Cov no tseem yog ib tsob tshuaj uas muaj nqis kawg nkaus. Yog thaum peb leej twg mob mob plab, mob heev uas mob tsis txawj zoo mas, yog peb nyob deb zog kws tshuaj lossis mus tsis yeej hoo maum lossis bệnh viện mas peb de kiag cov tias kav ntsuab ntsuab li tus hov ni thiab tus tom ni, de zog tau peb plaub rab ne coj los tsoov tsuag tsuag rhaub haus mas yeej zoo na. Cov no yeej tsob tshuaj lawv cov laus yeej ib txwm siv puag thaum uas tsis tau muaj tsev hoo maum los yeej ib txwm siv los lawm. Tam sim no yeej muaj tshuaj nom thiab nyob ze ces lawv thiaj tsis tshua siv xwb na. Nyob deb zog, nyob deb zog ces tshuaj mus tsis yeej yuav tsis yeej ces yeej de kiag ob peb rab ntsuab ntsuab cov coj tsoo mus mos muaj cov kua ntsuab ntawd coj rhaub haus mas yeej zoo kawg nkaus na. Cov no ib co tshuaj tsim txiaj kawg nkaus. Kuv kuj rhais rhais rau puag saum tej li ntawd thiab tag nrho. Thaum tias peb rhaub coj los haus, de cov tias kav ntsuab ntsuab li tus no coj los rhaub haus ces peb rhaub zog tau, haus tau ob peb pluag li ces yeej zoo hlo ntawd na. Cov no ib tsob tshuaj tias muaj nqis kawg nkaus rau tus tias mob plab yom, rau tus mob plab cov no muaj nqis kawg nkaus na. Peb rhaub zog tsoo zog nws lwj lwj tas muab zog rhaub haus tau ob peb pluag, muaj nqis kawg nkaus na.